Sa marwaso nasiga marjabbar kurang kanula ihau panguluan jala masuk siang sini kurang hak keharbangan gagasan baik. Dan secara utuh ayat 14 ini kita baca mertuana akkana matbu adik misi asa martuaso nasiga marjabar ihau panguluan jala masuk siang hak keharbangan gagasan baik. Lanjut ayat 15. Dibanian ma akka biang doon akka silahon rasun doon akka permainan doon pamuni doon naso dibata doon sioloy naso dibata ini salah ya doon sini kurang sioloy doon sioloy naso dibata. Odinasa nama kaholoni jalana manulahun bagus. Kalau kita baca ayat 15 ini secara utuh, dibalian ma bagian doa akka silahon rasun doa akka pamainan doa pamunu doa silahon sioloy masuk dibata odinasa na akka holoni jalana manulahun bagus. Lanjut ke ayat 16.
dong nama muati hak-hakatan bukti panuliramun buatan minggu pertama pohapna hadihau hamuluan bohot dihutan dihutan na berdiyai Hakka nafas surat gagasan dibuat. Jadi kalau kita baca ayat 19 ini secara utuh, jadi meladong nama muati hak-hakatan bukti panuliramun buatan minggu pertama pohapna hadihau hamuluan bohot dibuka na berdiyai hak surat di gagasan dibuat. Lanjutkan ayat 20. Hidup pidana nama kakikat penuh. Betul. Betul. Naroma au tubuh. Amin. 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 Romahu alih Tuhan Yesus. Kita baca 20 secara utuh. Hidup pidana nama kakikat penuh. Lalu naroma au tubuh. Amin. Romahu alih Tuhan Yesus. Terakhir 21. Dongani asli rohani Tuhan Yesus na hakka nageria. Tapi sampai di sini kita periksa dari awal, dari ayat 1 kita baca secara utuh. Apakah masih ada kesalahan penulisan atau tidak? Judulnya sini pengetapon 722. Nah, di sini saya belum bisa membuat link ke subjudulnya ya.
Saya masih harus belajar. Kalau ada teman-teman yang bisa mengajari saya cara membuat hyperlink di Blogger ini, kalau di WordPress saya sudah ngerti, tapi di Blogger saya belum paham. Nah, kita awali dari sini video pertama. Bahkan hai dohot au pemuluan ayat 1 sampai dengan 5. Sadar ini dipatuduhon na buai batangai pemuluan natiu songon sormina naruar siang abangsan didatado diri hitung-hitungan ni halaman na dohot di batang aiki aku adong hau panguluan na martarbuwi sa 2 hari na namalehon tarbuwi na ganit bulan ya gunung ni hawi jadi hangisaran ni kabangsa dana donde mahonagura isido habangsan dilata dohot biru-biru akka napasona ima markalado di Julola idan nasila do buhina iparbuktahan nasila do warna dan masa bedisi borngin dan bikot bedi nasida palito na nagsodang ni makanyari ay sodangan ni Tuhan debatado nasida jala na mga rajay do nasida sa leling-lilingnya. Ini sebab kedua supaya perujungan konon terhidu kisah supaya perujungan konon 27 ini didokmo magkataon ako saddo at kahataon wala na siktong
ganun. Obar tunay mulana. Audo mulana. Galapusuna. Parjolo gala parpudi. Bonana gala ujungna. Mertua ma akkana mapuri agit nasida. Asa martuaso nasida marjabar dihaw hanguluani gala masuk siang atta harbangan ubagasan utai. Dibalian ma at tagiyang botak ka silahan rasun, botak ka permainan, buat pamulu, buat sioloy na sulibata, pero dinasa na magkahulong jala na mangilahon gabus. Au Jesus marsuru-suru-suruakku makatibatkan Tuhanmu atawan matapotkan at kabriyay audo pura dohot marga nidaw ikan si kaiwas na masinag kami. Jadi di dokter di dohot oroani Roma ho langsung bermanen ni nagbigisa Roma ho sa Roma na mauwas dijalo nagiyot rohaima at kahanguluani dalam basa-basa au makatibakon diganut magbigi at kata pangirangan ni siraton ya adong na managay isi dagan ni debatama tindana at kahaposuhon na tersurat di bagasan bukuan. Jadi mulu adong na mamuati at kahatan ni buku pangirangon buatan ni debatama tohapna na dihaw hamuluan dohot dibuta na dodiyay at na tersurat di bagasan bukuan. Ibana na makatibagkon sini kurang pangalan. Ibana makatibagkon ibana makatibagkonon ol na Roma au tibu namun Roma au Tuhan Yesus didongani asinirohani Tuhan Yesus na hakka na dahil. Baik, sampai di sini kita sudah selesai menuliskan pengucapan